Está bien, está bien. Muy bien, hermano Cuera. AMDC la bienvenida. Hoy somos poquitos, hay hermanos que están enfermos y también hay problema con los trenes. Así que bueno, tengamos paciencia. Bueno, ikatu pepo'ami, hermano Cuera. Y ko'ág̃a ikatu japurahéi oñondivepa. Muy bien. Pepurahéi 126. Kyre'ỹme eñatende ha eaguanta. Jajapo la ñembo'e. Jehová ore Ru yvágape reiméva, rojapo pe privilegio ijojaha'ỹva estar aquí en tu casa de adoración. Rojerure ndéve to'u ne reino y también hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Gracias mante porque pe Cristo Jesús rupive avei esclavo de confianza ha iñarandúva ikatu roreko ko'ã aty porque heta hetave Jehová, Satanás el diablo ojopy la héntepe, avei roreko problema, upévare ápe Jehová ikatu roreko jerovia mbarete rogueropu'aka hag̃ua umi problema oĩva ko sistema Satanás poguýpe. Avei Jehová ikatu rotopa umi ejemplo iporãva de tiempos precristianos Jehová, que también orepytyvõta jasegi tape po'íre. Jehová erovasa ore congregación, a los hermanos que van a tener parte aquí, avei Jehová umi hermano yvytychakuére. Eme'ẽ nde pytu marangatu, rojapo hag̃ua siempre ne voluntad. Jehová rojerure el perdón porque rojavy meme. roheja ko aty nde pópe. Hérava Cristo Jesús nde Ra'y roendéve taupéicha. Pe profeta Jeremías ohaiva'ekue Segunda de Reyes. Umi historia ha'e omombe'úva capítulo 9 ha 10-pe omyesakã mokõi mba'e oha'arõ káda únore. Jehová oha'arõ de nosotros. Primerorã, valor ha decisión. Ha mokõiha akóinte ñañeñangarekova'erã ani hag̃ua jaheja chupe. Jahecháta avei mba'éichapa ikatu jaagradeseha Jehová ha Cristo Jesús ojapova'ekue ñanderehehápe. Péro primero, hermano Javier ome'ẽ ko téma, Ipy'aguasu, idesidído ha ikyre'ỹ. He'i haguéicha ñane hermano, ko parte he'i que jatopa tres cualidades iporãitereíva, no? He'i primero ipy'aguasu, upéi oho tenonderãme, o sea que idecidido, ha tercero ikyre'ỹ. Ha mávarepa ho'a ko'ã ñe, ko'ã cualidad? Upéva jahecháta, no? La Biblia-pe jatopa peteĩ kuimba'e okumplíva ko'ã tres cualidad. Mba'éicha héra? Héra Jehú. Ha mba'épa oreko ko mba'épa Jehová oreko ko'ág̃a ko tapichápe g̃uarã? Upéva jahechamíta pe capítulo 9, katúramo che moirũmi, jahecha pe Segunda Reyes capítulo 9, umi versículo 6 ha 7-pe. Upépe he'i, Upémarõ Jehú opu'ã ha oike pe óga ryepýpe, ha pe proféta oñohẽ iñakãre pe acéite ha he'i chupe, Péicha he'i Jehová Israel Jára, Che ronombra rréiramo regoverna hag̃ua Jehová puévlo Israélpe. Rehundi va'erã nde ruvicha Acab roguaguápe, ha che añevengáta Jezabel rehe oñohẽ haguére che profetakuéra ruguy ha enterove umi ótro Jehová siervokuéra ojuka va'ekuére. Jaleeháicha ko'ápe Jehúpe, ko'ág̃a oñemoĩ rréiramo pe puévlo de Israélpe. Ha'e mba'épa ojapo va'erã? Bueno, ha'e he'i ke oreko pe tembiapo ohundívo tánto rréi Acab ha entéro hogaguakuérape, kompletoitépe voi. Ha mávapa oike upépe? Bueno, eh, tenondépe oĩ, por ejemplo, Jeroboam, eh, pe rréi, avei oĩ Jezabel, ha ha'ekuéra ajépa ke omomba'eguasúkuri Baálpe, ha ojukauka va'ekue voi heta Jehová profetakuérape. Eh, inclusive he'ive ñandéve, no, que heko vai, ojapo paje, ojapo umi mba'e ivaietereíva, no, ombyaíva heta tapichápe. Upévare, ko'ág̃a oñemanda Jehúpe ohundipaite hag̃ua, no, Jehová eh, eh, Acab rogaguápe. Ha mba'éichapa okumplíta upéva? Jehú ko misión orekóva, no? Bueno, jaleemína umi versículo ko'ág̃a 22 de capítulo 9 al 24, ha upe rire 30 al 33. 22 ha 24 he'i, Jeroboam ohechamírente Jehúpe he'i chupe, Jehú, reju piko nde py'aguapýpe? Péro ha'e he'i, Mba'e py'aguapy piko oĩta nde sy Jezabel heko vai ha ojapo aja oikóvo heta paje? Upépe Jeroboam ombojere ikárro dipara hag̃uáicha ha he'i Ocozíaspe, Ocozías, ñanetraisiona hikuái. Jehú katu ojarra hi'árko ha ojapi Jeroboámpe ilómo mbytetépe, ha pe flécha ovandea ha osẽ ikorasõ rupi. Ha'e ho'a omano ikárrope. Ha 30, 33 peve jalee he'i, Jehú og̃uahẽrõ guare Jezreélpe, Jezabel oikuaa upéva. Upémarõ ha'e oñemakilla ha opinta hesa, oarregla iñakãrague ha oñemoĩ omaña yvy gotyo iventána guive. Ha Jehú oikévo pe okẽ rupi ha he'i chupe, Osẽ porãmba piko raka'e Zimrípe ojukárõ guare huvichápe? Ha Jehú omañávo yvate pe ventána gotyo he'i, Mávapa oĩ che ládo? Mávapa? Upepete mokõi térã mbohapy ofisiál palasiopegua omaña yvy gotyo hese. Jehú he'i, Peity chupe upégui. Upémarõ ha'ekuéra oity chupe ha ho'ávo pe hyvykue ohypyipa pe pare ha umi kavaju. Upéi Jehú omopyrũmbaite hese ikavajukuéra. Ko'ápe jahecha no, en suceso no, mba'éichapa okumpli no, Jehú Jehová omanda va'ekue chupe no. Ha mba'épa ohechauka ñande primerorã? Primero jahecha ke Jehú ipy'aguasu no, ha oho umi mokõi rendápe, oĩ Jeroboam ha Ocozías. Ha upe rire jahecha mba'éichapa Jehú idesidído, no? Oho tenonde gotyo. Ohechaukáma ikontráriope mba'épa la ha'e oha'arõ chupekuéra hína, no? Ha pe rreláto he'i, no, jalee Jeroboam pya'e osẽ odipara upéi. Ko'ág̃a mba'épa ojapóta hína Jehú. Upe rire he'i, Jehú ipya'eve chugui ha onohẽ peteĩ flécha ko'ág̃a ha ojapi chugui lómoite voi, ha upéi ohasave ikorasõ mbytete guive. Péicha omano, no, Jeroboam. Ha avei Ocozías ko'ág̃a okañyse ha Jehú otopa hese ha ojuka chupe avei, no. Entonces, péicha jahecha mba'éichapa Jehová omandáva oiko, oiko, no? Mávapa ofalta ko'ág̃a? Bueno, jalee haguéicha umi versículo 30 al 33, ko'ág̃a Jehú oho Jezreélpe, ha oikévo upépe oĩ hína Jezabel, ha omañávo Jezabel pe ventánape, oméno ohecha mba'éichapa ou hína Jehú. Ha upe riremínte he'i ke Jehú ojevale umi ofisiál rehe ha ko'ág̃a umi ofisiál opoi Jezabélpe yvýto ha omanoite voi, no? Ha oñekumpli pe he'íva Jehová, no? Ke katuetei hembiapo vai haguére omanotaha, no? He'i ke umi ka'aju jepe opurũmba hese, no? De yvy isarambipa opa ótro. Péicha Jehú he'i ke hetaiterei, ojuka hetaiterei umi Acab familiarépe, no? Jaleeve ojahávo jahecha mba'éichapa oñekumplipaite. Ha ipahápe jahechami pe he'íva Segunda de Reyes 10, capítulo 10, 17-pe. Versículo 17, capítulo 10 he'i, Upéi Jehú og̃uahẽ Samáriape ha ojukapaite Acab rogagua hembývape Samáriape, ha péicha ohundipaite chupekuéra, ha Jehová he'i hagueichaite Elías rupive. Bueno, ja'éma haguéicha, no? Ndopytái ni peteĩ voi, no? Ha upéva ohechauka porã ñandéve pe tercera cualidad, no? Jehú ikyre'ỹ va'ekue, no? Okumpli pe Jehová he'íva, no? Upévare peteĩ diccionario bíblico he'i, Ijetu'u va'ekue ko tembiapo, péro ojapo oje'ehagueichaite chupe. Ambue hendáicha he'i, ojejapo rire ndaikatuiva'erãmo'ã ojepe'apaite Israélgui pe adoración oñeme'ẽva Baálpe. Entonces, pe Jehú misión jahecháke osẽ Jehová he'ihagueichaite. Ko'ág̃a ikatu ñande avei jaleévo ko relato ñañeporandumi, no? Mba'éichapa ikatu asegi Jehú ejemplo ha akumpli pe mandato, por ejemplo, jatopáva Mateo 28, 19 ha 20-pe? Jaikuaa upéva, no? Oiméramo ñande jahasa hína peteĩ situación eh, ijetu'úva, no? Tekotevẽhápe jahechauka avei umi cualidad Jehú ohechauka va'ekue, no? Por ejemplo, mba'épa ikatu jajapo jajepy'apyra'ã jave jajapo hag̃ua peteĩ mba'e Jehovápe ndogustáiva? Bueno, upe moméntope ñande desidído va'erã, no? Py'a guasúpe pya'e porã ñamboyke va'erã upéva, no? Jehovápe ndogustáiva. Ha jaikuaa va'erã, no, que siempre Jehovápe añoite ñamomba'eguasu va'erã ha ñane rakate'ỹ va'erã hese. Gracias, Mantella Pojagüere, con tema tan importante. Muy bien, hermano, muy bien. Ko'ág̃a, hermanokuéra, ikatu jaheka Segunda de Reyes, capítulo 10, versículo 29 ha 31. Mávapa oleese? 29. Primero. Primero era capítulo, versículo 29. Hermana Magdalena. Bueno, y hermana Fidelina, 31. ¿Puede ser? Bueno. Va'ekue Jeroboam, Nebat ra'y, ha'e omboliga va'ekue Israélpe oadora hag̃ua umi umi vakara'y ra'anga de óro oĩva Betel ha Dánpe. No lo encuentro. Péro Jehú noñantendéi oiko hag̃ua ipy'aite guive Israel Jára Jehová léi he'iháicha. Ha'e osegi ojapo umi mba'e vai ojapo va'ekue Jeroboán ha ojapoka va'ekue avei Israélpe. Bueno, gracias mante a las dos hermanas. Mba'épa ikatu ñaaprende la oiko va'ekue Jehúre? Primer porandu. Hermana Celia. Ha che aaprende ñandepy'aguasu va'erã ha la jajapo hag̃ua la Jehová omandáva ñandéve ajépa. Ha'e ipy'aguasu kuri oho hag̃ua upépe ajépa pe siento que la reina ajépa hetápema ojukauka ajépa iprofetakuérape, péro ha'e ipy'aguasu ajépa oho hag̃ua ajépa ojevale la umi oficiales ikatu hag̃uáicha oity hikuái pe reina irrebeldetévape oñehundi hag̃ua. Gracias, mante, hermana Celia. Muy bien. Hermana Débora. Claro, ha'e oguereko va'ekue heta kulia iporãva, péro upéi jahecha ke naiñerendúi Jehovápe ipy'aite guive. Así que bueno, upéva ñanembo'e ke akóinte ñañeñangareko va'erã, no? Ani hag̃ua jaheja Jehovápe. Ndajadescuidái va'erã, no? Umi estudio, jajepy'amongeta va'erã, ñañembo'e meme ñande py'aite guive Jehovápe, ha upéicha ñañeha'ãta jajapo entéro Jehová he'íva. Muy bien, por ahí, hermano. Hermana Jerónima. Jaikuaáke ko tiémpope ijetu'u ha ajépa jahechaháicha Jehová, Jehová organisasiónpe ha avei pe jaikoha rupi. Pórke jaikuaáke Satanás ñandepersegi meme, pórke jahechakuaáke Jesús iñe'ẽrendu va'ekue Jehovápe los primeros tiempos ha upéi ou naiñe'ẽrenduvéi, mba'ére? Ojedeskuida rupi. Muy bien, excelente. Micaela. Ha upéva iñimportante he'iháicha Primera de Corintios 10:12, no? Upévare pe opensáva ojerovia mbareteha toñatendéke ani ho'a, ¿no? El que piensa que está de pie, que tenga cuidado de no caer. Así que es muy importante el ejemplo de Jehú. Excelente, hermana. Muy bien. Japorandu mokõiha he'i, Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermana Claudia. Segunda de Reyes 9:20 muestra que Jehú tenía una reputación de conducir su carro a gran velocidad, ¿no? Eso evidenciaba que su celo por cumplir su comisión. Este ejemplo me enseña a hacerme un autoexamen. ¿Tengo yo el celo por la predicación? ¿Me esfuerzo por prepararme para encontrar personas que quieran conocer a Ñandejára? Si así lo hago, Jehová bendecirá mis esfuerzos, así como lo hizo con Jehú. Excelente, hermano. Hermana Magdalena. Ha Segunda Reyes 2:17-pe jahecha mba'éichapa Jehú ojapo heta mba'e ijetu'úva chupe g̃uarã, ya que extermina peteĩ familia-pe, no? Por ejemplo, rey Acab familia-kuérape, oiméne ijetu'u chupe, péro he'i ke Jehová omanda chupe ojapo hag̃ua upéva, ha ñandéve oservi ko ejemplo ikatu hag̃uáicha a veces ijetu'u ñandéve jajapo ciertas cosas, no? Ñakumpli hag̃ua umi, umi consejo ome'ẽva ñandéve la sociedad, o por medio de carta, o por medio de las reuniones. Péro ñande jasegi va'erã ko consejo, aunque ijetu'u ñandéve jajapo haguéicha Jehú, para ñande beneficio ha ñande ñe'ẽrendu hag̃ua Jehovápe. Muy bien. Esto fue parte del cántico de hoy lo que dijiste, Magdalena. Hermana Luisa. Bueno, en Segundo de Reyes 10, 30, 31, pe ko'ápe Jehová oguerohorýkuri Jehúpe okumpli haguére umi mba'e, péro upéi oñekomentáma haguéicha ha'e upéi últimope nokumplíri la oĩhaichaite. Así que upéva ñande jareko'arã cuidado avei la ñaprometéva ikatu ñakumpli, ani jahejáta pe ku'ápe. Muy bien. Hermana, a ver, por el Zoom, ¿hay alguien? No. Bueno, muy bien. Gracias, Francisco. Hermana Jero. Capítulo 9, 7 ha 8 oichaka ñandéve que Jehová omanda jave jajapova'erã, porque omanda kuri Jesupe lo primero tiempo ojukapaite hag̃ua káda rogaguápe ha upéicha ojapo. Pero jaikuaa que Jehová ikatu ñakumpli, ikatu ipochy ñanendive. Ha ko tiémpope omoĩ ñande buen mandato, por ejemplo, pe Mateo 28, 19 ha 20. Así que ñakumplírõ taha'e ha'eháicha. Muy bien, muy bien. Cada uno, a ver, hermano Francisco. Adelante, Cristina, por favor, por el Zoom. Sí, chéve, chéve che gusta capítulo 9, versículo 23, porque upépe ohechauka Jehová ocastiga Acábpe, porque omochuka Nabótpe ivíñare, no? Ko texto chembo'e Jehová ohechauka opa mba'e ha ojapo justicia siempre itiempoitépe. Mbykymi el comentario, pero excelente. Muy bien, muy bien. Cada uno, hermano, hermano cuera, oreko ilaya. ¿Cierto, Paupeva? Claro que sí. Su costumbre, ¿no? Somos todos distintos. Pero en el aspecto espiritual hay algo que es bueno que pensemos. Hay un dicho que dice, yo empiezo y alguien lo termina. No dejes para mañana. No dejes para mañana. A ver, Chichita. Bueno, no deje para mañana lo que pueda hacer hoy. Iporãite, gracias mante. Entonces en lo espiritual, como estamos viendo, tenemos que el ejemplo de Jehú, ¿eh? Él no dejó ahí, bueno, vamos a ver, vamos a arreglar, vamos a descansar, venimos de lejos, vamos. No, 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 él tenía una comisión, lo primero que hizo fue eso. Así que, excelente ejemplo para todos nosotros. Estamos hablando del asunto espiritual, ¿no? Porque uno en su vida personal hace lo que le parece, ¿no? Dentro de los principios teocráticos. Pero en lo espiritual, el empuje que tiene nuestra congregación es impresionante. Si no, fijémonos cuántas precursoras, y decimos precursoras hermanas porque la mayoría son nuestras queridas hermanas. Así que eso es algo excelente, imitar a Jehú. Muy bien, hermano kuéra. Ko'ág̃a, hermano Miguel, ojapóta la lectura ko ára pegua. Segunda de Reyes, 9, 1 guive, 14 peve. Ñahendumi chupe, Miguel. Upéi Eliseo ohenói peteĩ umi proféta ra'ykuérape ha he'i chupe, Eñapytĩ nde ao nde ku'áre ha pya'e ejagarra ko acéite ryru ha entéro ha tereho Ramot Galaádpe. Reg̃uahẽ vove upépe eike pe kotýpe ha ehenói Jehúpe. Ha'e oĩ hína umi kuimba'e omoakãvandi pe ehérsito. Ha toho nendive pe koty fóndo peguápe mombyrymi umi oĩhágui. Upéi ejagarra pe aséite ryru ha eñohẽ iñakãre ha ere chupe, Péicha he'i Jehová, Che romoĩ rréiramo Israélpe, upe rire pya'e porã esẽ pe kotýgui. Upémarõ pe proféta osẽ oho ramo Galaádpe ogueraha oguerúrõ guare umi kuimba'e omoakãvape pe ehérsito oguapy hína kuri upépe pe proféta he'i, Aguereko peteĩ mensáhe ndéve g̃uarã, che ruvicha. Ha Jehú oporandu, Mavaitévape g̃uarãpa piko hína ha'e he'i ndéve g̃uarã, che ruvicha? Upémarõ Jehú opu'ã oike pe óga ryepýpe ha pe proféta oñeha'ã iñakã oñohẽ iñakãre pe aséite ha he'i chupe, Péicha he'i Jehová Israel Jára, Che ronombra rréiramo regoverna hag̃ua Jehová puévlo Israélpe. Rehendu va'erã nde ruvicha, rehundi va'erã nde ruvicha akã roguagakuérape, ha che añevenga ñevengáta Jezabel rehe oñeha'ã haguére che profetakuéra ruguy ha enterove umi ótro Jehová siervokuéra ojuka va'ekuére. Ha ohundíta kompletoite Acab rogayguápe. Ahundíta enterove kuimba'e Acab familiare, umi iñarruinadovéva ha iña ha ikangyvéva jepe Israélpe. Ajapóta Acab rogagakuéra ojapo haguéicha Nabat ra'y Jeroboam rogayguakuéra, ha ajapo haguéicha Ajad ra'y Basá rogayguakuérape. Ha Jezabel rehe katu ha'e hína umi hogaygua oúta chupe Jezreel yvýpe, ha avave noñotỹmo'ãi chupe. Upéi pe proféta oavri pe okẽ ha osẽ odipara. Jehú osẽ jeýrõ guare oĩhágui umi ótro kuimba'e omoakãva pe rréi ehérsito, ha'ekuéra oporandu chupe, Trankilopántepa piko? Mba'ére piko ou ne rendápe pe tavyrón? Ha'e he'i chupekuéra, Peẽ ningo peikuaa ko'ãichagua kuimba'e vyroreínte voi he'iha. Péro ha'ekuéra he'i, Ani ndejapu, emombe'u katu oréve. Upéva Jehú omombe'u chupekuéra mba'épa he'i pe kuimba'e ha omombe'u avei mba'épa he'i chupe, Péicha he'i Jehová, Che ronombra rréiramo regoverna hag̃ua Israel. Upe aka Upépe, káda uno py'aporã ojagarra, py'aporã ojagarra ijao ha oipyso umi grádape henonderãme ha ombopu hikuái umi turu ha he'i, ha he'i, Che, che, che júgui, che jurúgui oiko rréi. Upéi Reñemihaitépe, Jehú opu'ã Jehoram rehe ha Jehoram ha kompletoite Israel ehérsito odefende hína kuri Ramot-Galaad rréi Jael de Seguiri. Gracias, mante, hermano Miguel. Importante al dar un discurso, una presentación o predicar de casa en casa, que por ejemplo PTI, hermano, tera hermano, cambia mi la forma de hablar, ¿no? Modular la voz. Por ejemplo, upéva he'ise, por ejemplo, oñe'ẽ va'erã hatãve, mbegueve, pya'eve ikatu haguáicha oentende umi amo de casa, no? Umi mba'e rembo'eséva ha remokyre'ỹ. Así que lo importante es variar, más despacio, más ligero. El hermano, por ejemplo, hizo algo como lo que nos dice acá, versículo 11. Oporandu, Trankilopánte piko, mba'éreiko ou ne rendápe pe tavyrón? O sea, hizo una modulación de la voz. Así que, gracias mante, hermano. Ko'ág̃a, hermana Débora ojapóta pe pe primer parte, primera conversación. Débora Portillo iména ndive. Mba'éichapa ne ko'ẽ? Che réra Débora, ha nde? Che, che ko'ẽ porã. Che réra ha'e Ariel. Un gusto, Ariel. Ko este día roñemongeta hína entéro tapichakuérandi, oñe'ẽva guaraníme. Ha rojapo hína peteĩ porandu iñinteresánteva. Ikatúpa rojapo ndéve avei? Sí, eremína chéve. Mba'e témarepa? Ndépa reñeporandúma alguna vez si ikatúka jaikove peteĩ múndo ndaiporihápe guerra ha violencia? Ha ijetu'u jaguerovia upéva. Mba'épa repensa si Ñandejára voi ome'ẽ ome'ẽ ñandéve ko promesa en Salmos 37, 10 ha 11? Ikatúpa relee? Sí, che aleéta. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩ haguépe hikuái, ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári. Ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Gracias, mante, por la lectura. Pya'evete mba'épa he'i ojehúta umi iñañávape? Upépe he'i ndaiporimo'ãveimaha. Upeichaite. Kóva ha'e peteĩ promesa Ñandejáragui, ha upépe oasegura ñandéve umi iñañáva ndaiporiveimaha ha upéicha ndaiporivéima avei pe violencia. Upéva rangue, mba'épa ohupytýta umi hembiaporãva? Antendeháicha ha'ekuéra ohupytýta heta py'aguapy. Upeichaite. Iporãite umi promesa Ñandejára ojapóva enterovéva ñandéve. Ko'ág̃a ikatu ñañeporandu, Mba'e ótra promésapa ojapo ñandéve Ñandejára? Y añetehápe ndaikuaái. Upévare ame'ẽse ndéve ko tratádo. Opánepa pe jehasa asy? Ko'ápe omyesakã ñandéve umi kámbio Ñandejára ojapóta ikatu haguáicha jaikove peteĩ múndo ndaiporivéima entéro provlemakuéra. Roheja relee hag̃ua upéi. Ha, mba'épa nde ere si pe semána oúva oju che ménandi ha jahecha Mba'e mba'e promésapa la Bíbliagui ome'ẽ ñandéve esperánsa? Iporãite, gracias mante ko tratádore, oha'arõ upéicharõ. Gracias mante, hermano, hermana Débora ha hermano Ariel. Ejapo haguére pe asignación, ¿no? Así que iporãite la asignación. La lección número 1. Eiporu peteĩ introducción iñinteresánteva. Ojapo upéva la hermana? Ciertoite, claro que sí. Porque oiporu peteĩ introducción que despertó el interés del amo de casa, porque la pregunta, pregunta fácil de entender, ¿verdad? Y muy actual. Entonces, este, lo importante es lo siguiente. Por ejemplo, que el publicador ohechauka mba'érepa iñimportante pe erétava. ¿Por qué se dice? Eso despierta el interés del amo de casa. Así que, por ejemplo, en el caso de la predicación uno puede utilizar, ver, dice, por ejemplo, mba'épa oreko hógape térã oimépa ifamilia ha umícha. Uno ve, observa qué puede ser la persona, ¿no? Tiene chicos, es católica porque hay una imagen. Bueno, cosas que nosotros sabemos. Así que, muy bien, hermana Débora. Hermana Micaela, hermana Mirta ndive, orekóta la revisita. Mba'éichapa vecina Mirta? Iporãnte, rehasa eguapy. Mba'éichapa vecina Mirta? Iporãnte, mba'éichapa ehasápy eguapy. Bueno, gracias, mante. Ha mba'éichapa nde ha nde, nde familia? Ha roho hese hína, ijetu'úramo jepe heta problema jaguereko, ajépa nde jaha hese hína ha ikatúva ajépa. Claro, heta veces ijetu'u la situación. Ajépa. Pero mba'e repensa, Mirta, mba'e promesa oĩva la Biblia-pepa ome'ẽ ñandéve esperanza? Ha heta promesa porãngo oĩ la Biblia-pe, pero ndajaikuaáinte mba'e tiémpopa oñekumplíta. Heta gente opensa upéicha avei, no? Pero he'iháicha la Biblia, la, Jehová ndotardái okumpli hag̃ua ipromesa. Pero mba'e promesa ome'ẽ ñandéve, Ñandejára? Ikatúpa jaheka mba'épa he'i la Biblia? Ha Revelación, capítulo 21, versículo 3 ha 4. Ikatúpa relee? 21, 3 ha 4. Sí, he'i péicha. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ oĩ umi hénte apytépe ha ha'e oikóta hendivekuéra, ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resay ha ndaiporivéima omanóva, oñelamentáva, hasýva, ni este, ni hasẽva ni hasýva. Umi, umi mba'e oiko oiko va'ekue yma opáta. Iporãiterei, Mirta. Ha mba'e repensa ko texto? Ha iporãitereíngo la promesa oĩva la Bíbliape, ajépa ndajaikuaáingo la mba'e tiémpopa la oñekumplíta, ajépa. Claro, no? Ko texto ohechauka ñandéve mba'e promesa iporãiterei ome'ẽ ñandéve Ñandejára, no? Ha ore testigo de Jehová rombo'e la héntepe la Biblia peteĩ curso bíblico rupive, no? Ha péicha ikatu ñaaprende ñaaprendeve hag̃ua la Biblia. Para entender mejor jahecháta peteĩ video. Peteĩ video mbykýva ohechauka mba'éichapa rojapóta peteĩ estudio bíblico. Mba'e repensa ko video, Mirta? Ha iñinteresante ko video, iporãiterei che añeme'ẽ en cuenta oayudataha ko che familiakuérape. Claro, no? Iporãite ha iclaro, no? Ko, ko video. Ko folleto hérava Jaikóta vy'ápe para siempre, jaipuru oréve para analizar con las personas, no? Ha péicha ikatu ñambohovái hetaiterei porandu, no? Oĩva la Biblia-pe térã ambue mba'épe, no? Ha la Biblia rupire, rupive ikatu ñambohovái. Mba'épa nde ere, Mirta, si la próxima visita ohechauka ko'ã porandu, Mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ? Ha ko folleto ame'ẽse ndéve. Sí, che interesa. Avy'aite arã la rejumírõ la próxima. Ko jueves mba'e la misma hora ikatu jajetopa. Bueno, oĩma. Gracias, Mantella, haguére ko tema. Hermanas, lo agradezco presentación iporãva. La hermana oñe'ẽ mborayhúpe. Mba'épa he'ise upéva? La hermana oñe'ẽva'erã ipy'aite guive, o sea, con sinceridad. La hermana oentende umi problema ohasáva la amo de casa, upéva, upévare ome'ẽ consejo bíblico. Y eso es lo importante. Y también, pe óga jára, importante oentende la forma en que la publicadora habla, ¿no? Con sinceridad. Así que, excelente. Muy bien. Qué linda reunión tenemos. Bueno, hermano-kuéra, ko'ág̃a ñane hermano Sergio orekóta ko discurso. Esegi Jehová ha Jesús ejemplo nekyre'ỹvo. Gracias. Ñañepyrũvo ko reunión, ñañe'ẽkuri Jehú rehe. Ha añetehápe ikatu ja'e ko tapicha ikyre'ỹva'ekue odefendévo pe adoración añeteguáva. Upéicharamo jepe, entéro mba'e ha'e ojapova'ekue, por ejemplo, mba'eichaitépa ikyre'ỹ, ohechauka porã upe kualida Jehová ha Jesús orekóva. Mokõivéva ikyre'ỹ pe adoración añeteguáre. Por ejemplo, omombe'úvo umi mba'e porã ojehupytýtava Ñandejára Ra'y goviérno rupive, la Biblia he'i Jehováre Isaías 9:7-pe, peteĩ traducción he'i péicha, Ha'e ipu'akapáva ikyre'ỹterei ojapo hag̃ua ko'ã mba'e. Bueno, upéva ohechauka porã Jehová oipotaitereiha yvyporakuéra ojesalva. Ha iñehémplo ñanembo'e tekotevẽha ñanekyre'ỹ ñakumplívo pe tembiapo ha'e ome'ẽva ñandéve japredika hag̃ua pe marandu porã oñe'ẽva Irréinore. Upévare iporãta ñandéve jajepy'amongetáramo ko mba'e ha ñañeporandúramo. Jadesidímapa jajapo opa ikatúva jaikuaauka hag̃ua pe marandu porã? Ñapensamína, oñepyrũvo la pandemia ndaikatúi ñasẽ japredika libremente oaha rupi. Pero ko'ág̃a sí, ¿no? Ikatu jajapo upéva. Ha seguramente extrañamos mucho poder predicar. Upévare iporãta ñandéve jajepy'amongetáramo ko mba'e. Jajapo hína opa ikatúva jaikuaauka hag̃ua pe marandu porã. Bueno, jajapóramo péicha, jasegíta Jehová ejemplo. Pero avei Jesús ikyre'ỹeterei va'ekue ha ome'ẽ ñandéve peteĩ ejemplo iporãitereíva. Porque oĩramo jepe heta oñemoĩ mbaretéva hese, bueno, lo mímonte Jesús oñeha'ãmbaite va'ekue opredika hag̃ua omano meve. Hi'arive oagembotávo pe tiempo omanotaha, ko'ýte oñeha'ãmbaite oipytyvõ umi héntepe oikuaauka oikuaa hag̃ua Jehovápe. Katu ñapensa, no? Ijetu'úramo jepe la isituación, ha'e lo mímonte oñeha'ãmbaite okumpli porã hag̃ua iservicio. Dice en español, doblegó su esfuerzo por predicar a las personas. Ha ñandépa, mba'épa jajapo va'erã jaikuaávo mba'e tiempo jaiko hína? Bueno, jahechamína mba'épa he'i pe texto de Primera a los Corintios, capítulo 3, versículo 9, pe ñepyrũme ko texto. He'i péicha, Primera a los Corintios 3, 9, pe primera oración dice, Ore ningo Ñandejára ayudante. Añetéiko, sí. Ñande ningo Ñandejára ayudante. Upévare, che hermanokuéra, ñanekyre'ỹ va'erã ha ko'ytevéntema japredikave va'erã umi marandu porã Jesús ojapo haguéicha. Péva ha'e tuicha privilegio ñandéve g̃uarã. Upévare, jajerure meme Jehovápe tañanemoarandu ñakumpli porã hag̃ua ñane rembiapo. Japredikávo kyre'ỹme, bueno, ikatúta ñaipytyvõ heta hetave tapichápe oikuaa ha ohayhu hag̃ua Jehovápe, ha avei, claro, javy'áta jaservívo Jehovápe péicha. Upévare, che hermanokuéra, jajerurékena Jehovápe siempre tañanepytyvõ ñanekyre'ỹ hag̃ua japredikávo umi marandu porã ko tiémpope ijetu'úva jaiko hína. Jajapókena opa ikatúva. Péicha he'iháicha Primera de los Corintios 3:9, ñande ningo Ñandejára ayudante ñaipytyvõta hína umi tapichakuérape oikuaa ha oservi hag̃ua Jehovápe. Jajapóvo upéva kyre'ỹme javy'aitereíta. Y por ahí, hermano, ko discurso, el broche final, ¿no? Para este, esta presentación. Emokyre'ỹ ha emombarete umi nerendúvape. Punto 16. Edificante y positivo. Ejapo upéva el hermano? Sí, ciertoite. Porque el hermano fue muy positivo para el hablar. Lo importante, ndaha'éi, por ejemplo, eh, eh, omyesakã umi problema la gente orekóva, no, sino umi solución ome'ẽ Jehová iñe'ẽ rupive. Eh, por eso no, el consejo es ani reñe'ẽterei umi problema-re, sino eiporu porã Ñandejára ñe'ẽ. Así que excelente, hermano. Ser positivo al presentar las buenas nuevas. Muy bien, hermano. hermanokuéra, ko'ág̃a ikatu japurahéita pe purahéi 64. Vy'ápe ñamono'õ umi kóga. Kuatu jaiko cristiano teéicha, ja ñahendúta pe primer tema, muy especialmente ñane mi hermano jóvenes, guará. Mba'épa he'i umi mitãrusu ñane última hora. Adelante, hermano Uriel. Ndépa mitãrusu térã mitãkuña ha rejepokuaápa rembotapykue nde tareakuéra? Ha nde ndaha'éiramo mitãite avei? Jahechami peteĩ video mba'épa he'i umi mitãrusu ñane última hora. Ha upéi ñambohováita mokõi porandu. Che aheja entéro mba'e última horarã. Aikuaa porãramo jepe ajapova'erãha álgo lomímonte ha'e upe riréntena tajapo. Osino katu ha'e ko che prográmanteko ahecháta télepe ha upéi ajapóma. Sapy'ánte añepyrũ aprepara voíre peteĩ asignasión, péro upéi che kaigue atermina hag̃ua. Che la che provléma tuichavéva la ahechaseterei téle. Ha sapy'ánte la oikóva upéi epilláma kanaombareímaha la rehecháva, péro ho'upaitéma ndehegui la nde tiémpo. Ha upéi ehechapa rire ere jey ni ndaigústoi hi'ári. Oĩ heta hénte ndojeroviaietéva voi umi hi'última óravare, pórke oikuaa porã ojapotaha la oje'éva chupe apúrope ha vai vaíntema. Che apilláma ojapo vaietereiha cherehe la aheja jeýrõ hína álgo última orarã. Che pire entéro oñembyaipa péicha jave, pórke upéva oiko cherehe la ajestresaitereíramo. Oĩ va'ekue asignasión voi rejapóva ha ótro katu última oraitépe voi. Upéi akompara la ajapo va'ekue ha ahechakuaa tuichaha la diferénsia. Oikoiteve pe ajapóva trankílo ha voi porãre. Legálmente ikuentaiteve ñañeorganisa porã ñakumpli hag̃ua ñane rresponsavilida, pórke péichamante jajapo hetave mba'e. Ha upéi un áño haguépe térã una semána haguépente voi, eñesorprende ejapo haguére hetaite mba'e. Bien, peteĩha porandu he'i, Mba'érepa sapy'ánte ikatu jaheja última horarã ñane responsabilidad kuéra? Mayra Portillo, por favor. Por ejemplo, Libby omombe'u oheja hembiapo última hora-pe g̃uarã ohasahágui heta tiempo télepe, ha ipahápe ome'ẽ en cuenta ndovaléi mba'everã ojestresa ha sapy'ánte hasy ipirére. Bien. Laura, por favor. Ko tiémpope heta persóna ojedistrae pórke oipuru umi rréd sosiál opa tiémpope. Ha he'iháicha ko kuñataĩ, jahecháramo heta tiémpo televisiónpe, upévare ndopytavéima tiémpo ñakumpli hag̃ua la jajapo va'erã. Upeichaite. Jerónima, por favor. Ha jaikuaa porãke ndaha'éi upe añónte, porque heta hermanokuéra ha ajépa omba'apo jejopýva ha ikane'õre ha muchas veces ou he'i no upeiénte ajapóta ha upéicha ohasa chugui pe tiempo, ndaha'éi la tele ni otra cosa, ajépa por a veces pe cansancio ojegueru avei. Ajépa. Mokõiha porandu he'i, Mba'érepa javy'ave ñañeorganisa porãrõ ha ñakumpli enseguida la jajapo va'erã? Hermana Luisa, por favor. Porque las cosas jajapórõ a tiempo osẽ porãmba ha japytáma tranquila. Ha sin embargo jajapórõ última hora-pe apuro apuro ha jajepreocupa ñanembohasy ha ñapensa osẽ porãtapa hína upéva ojerreferi asignaciones osẽ porãpa hína térãpa mba'e. Así que la jajapóramo a tiempo iporãve. Claro. Kiara, por favor. Pórke upéicha ndajajestresamo'ãi, ñakumplíramo ñane ovligasión itiempoitépe, ko ome'ẽta ñandéve py'aguapy ha órden a nuestras vidas. Jahecha avei péva ñañepytyvõta jajogueraha porãve ñande rapichakuéra ndive, pórke ha'ekuéra okonfiáta ñanderehe ha ñande rrelasión Jehovándi tuicha iporãvéta, avei pórke ha'e peteĩ Dios de órden. Upévare heta mba'e porã jahupyty ñakumplíramo pya'e porã ñane rembiapo. Upeichaite, aguyje. Última, hermana Mirta, por favor. Iñimportante jareko la responsabilidad ya la jajapo la ñande eh, ñandéve otoka hína ñande ñande demostración aje. Claro, upeichaite. Gracias, mante, hermano Cuera, por su buena preparación. Gracias, hermano Ariel. Hermano Francis orekóta ko tema. Ani ñambotapykue la jajapo va'erã. Adelante, hermano. Mba'épa he'ise ani ñambotapykue umi mba'e jajapo jajapo va'erã? Angete jahecha peteĩ video. Péro mba'éichapa péva ikatu ñamoĩ en práctica térã jajapo? Oĩ hénte ojepokuaáva ha'ete voi a propósito. He'i, no, ág̃a, tranquilo, ah, ahuparta'ẽ che terere ha upéi jaseíta péva. Térã en todo aspecto de la vida. Ndaha'éi solo umi discurso térã responsabilidad jaguerekóvapente. Jehú ndaha'eiete va'ekue péicha. Ha'e he'i Jehová he'i chupe ome'ẽ chupe peteĩ asignación ha pya'e porã oho omoĩ en práctica upéva. Oĩ opensáva que dentro de unos cuantos años ojebautisáta. He'i, no, che aha'arõvéta ajebautisa hag̃ua. Térã oĩ he'íva ko'ẽrõitéma oñepyrũta, ág̃a añeha'ãta ág̃a amoĩ, ág̃a ikatu vove añeha'ãta alee la Biblia káda día. Oĩ katu he'íva precursorado regular. Ág̃a amba'apo porã vove ág̃a ajapóta che precursorado regular. Ha péicha, heta hendáicha he'i ombotapykue hikuái. Ko'ág̃a, mba'éichapa chéve cheafekta péva? Mba'éichapa ñandeafekta péva? Jahekamína chendive Eclesiastés capítulo 5, versículo 4. Mávapa oleese péva? Chami, mávapa oleese Eclesiastés? Hermana Débora. Rejapóramo peteĩ promésa Ñandejárape ani reha'arõiterei rekumpli hag̃ua, pórke ha'e ndoguerohorýi umi hénte tavy nokumplírivape iñe'ẽ. Upévare oimérõ rejapo peteĩ promésa, ekumplíkena. Aguyje. Ama'ẽ hína upéicha he'i algúno omopu'ã hag̃ua ipókuri. Mba'éichapa ko'ã texto, mba'éichapa ko texto nepytyvõ o ñanepytyvõ jajedesidíma hag̃ua jajapo umi mba'e iporã iñimportantetéva? Mba'épa peẽ peje? Mba'éichapa ko texto chepytyvõ ajedesidíma hag̃ua? Hermana Jerónima. Ha ñaneipytyvõ porque ñande ñapensárã que ndaha'éi yvypórape jajapo peteĩ promesa, ajépa. Y sino pe Ñandejára tee ome'ẽva'ekue ñande tekove ha entero mba'e ome'ẽva ñande ko mundo apére, así que chupe g̃uarã jajapo pe promesa ha upéicha pya'e ñakumpliva'erã. Aguyje. Jahekami chendive ko'ág̃a Eclesiastés capítulo 11, versículo 4. Ha mávapa oleese péva? Hermana Sabrina. Pe oikóva okontrola pe yvytu noñemitỹmo'ãi, ha pe oikóva omañánte umi araíre ndokosechamo'ãi. Aguyje. Mba'éichapa kóva ko texto ñanepytyvõ jajedesidíma hag̃ua jajapo umi mba'e iñimportánteva? Hermana Kiara. Ko, ko texto ñanemokyre'ỹ a no quedarnos, ¿no? No quedarnos de brazos cruzados y, y dudar de las cosas. Tenemos el ejemplo de un agricultor. Si peteĩ agricultor oñekonsentráramo umi mba'e negativo-pente, araka'eve ndoguerekomo'ãi resultado iporãva ikoséchape g̃uarã. Ha upéicha avei ñande g̃uarã, ñañekonsentráramo umi mba'e negativo michĩmínteramo jepe térã ñaha'arõ umi circunstancia iporãvéva, araka'eve ndajajapomo'ãi mba'eve. Upévare, ja'esí jave ko texto ñañemokyre'ỹ ñapensa hag̃ua mokõi jey. Ha ajépa péicha? Peichaite. Hermana, mba'éicha piko nde réra che saraimi jeýma ko'ág̃a. Celia, ajépa? Ha por siempre ñañeha'ã ñande positivo, ani ja'e pero ha ikatu voi oky mba'e hína ha upéi ipahápe ndokýi ajépa. Ñande upéva siempre jajapo porque oĩ país oñesẽha con paraguas ha lo mismo ndojejapo la ko servicio sagrado. Ajépa péicha. Ajépa jahechaháicha heta hendáicha ikatu nañambotapykuéi hína. Péro ndajajedeskuidái va'erã. Jahekamína chendive ko'ág̃a Primera de los Corintios, capítulo 7, versículo 29 al 31. Mávapa oleese? Joel o Natalí? ¿Puede ser? Che ermanokuéra, aipota pepensa avei ko mba'ére. Sa'ipaitéma pe tiémpo hembýva. Upéicha rupi ko'ág̃a guive umi omendáva ndoikoiva'erã omotenonde imatrimónionte, ha umi hasẽva toiko hasẽ'ỹrõguáicha, umi ovy'a ovy'áva toiko ovy'arõguáicha, ha umi ojoguáva álgo toiko ndorekoirõguáicha pe ojoguava'ekue. Ha umi oiporúva umi mba'e oĩva ko múndope, ani oiporupaite umi mba'e oĩva ko múndope, pórke ko múndo ñande jahecháva ko'ág̃a opa potaitéma. Aguyje mande che hermana, gracias mande. Mba'éichapa kóa ko texto ñanepytyvõta jajedesidíma hag̃ua jajapo umi mba'e iñimportantevéva? Mba'épa peẽ peje? Hermana Cristina. Sí, ko texto oñembo'e ombo'e que japresta atención va'erã a las cosas más importantes, por supuesto las espirituales, y no umi mba'e umi gente pegua le presta atención, ¿no? Este, no quiere decir que, por ejemplo, un esposo no debe prestarle atención a su esposa. Sí, por supuesto, tiene que cumplir sus deberes de esposo y de padre si tiene hijos. Pero primero ite o cumplía Jehová promesa, que, las promesas que le ha hecho a Jehová. Ajépa péicha. Hermana Débora Flores. Ko texto he'i ke sa'ipaitéma pe tiempo hembýva, ha avei he'i ke ko mundo opa potaitéma. Así que pe tiempo jaguerekóva michĩmi, jaipuru porãva'erã. Ajépa péicha. Jahekami chendive Santiago capítulo 4, versículo 13 ha 14. Hermana Fidelina. Pende apytépe oĩ he'íva, Koestedía térã ko'ẽrõ che aháta tal siudápe ha che apytáta upépe un áño, che ajapóta negósio ha ñaganáta la pláta. Péro peẽ ndapeikuaái mba'épa oikóta pendehegui ko'ẽrõ, pórke pende rekove ojogua serrasónpe, oĩva sapy'ami ha upéi opáma. Aguyje. Ha según ko'ã texto jaleé va'ekue, mba'éichapa péva ñanepytyvõ jajedesidíma hag̃ua jajapo umi mba'e iñimportantevéva? Hermana Juana Chávez. Bueno, ko texto ñanembo'e ajépa ani hag̃ua ñaplanea heta mba'e ñande rekovépe jahupyty hag̃ua pe cosa material oreko'ỹva valor, porque ñande jaikuaa que ñande rekove mbyky he'iha ikuentave ñapensa pe cosa ideprovécho arã ñandéve. Mba'épa upéva? Ñandejára ofrece ñande heta mba'e porã ha ikuentave jaheja de lado umi cosa material, ani ñañengaña upévare ha japerde tiempo ñande, ñande rekovépe. Aguyje. Veamos. Hermana Sabrina. Ha la realidad es que ndajaikuaái mba'épa oikóta ñandehegui ko'ẽrõ, ¿no? Si jasegíta javivi o no. Es la realidad de la vida, ¿no? Ikatu oiko cualquier persona-pe. Entonces jaaprovecha, jaaprovechava'erã cada día ñañeme'ẽ porãve eh, a Jehová lo, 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 lo mejor que podamos, ¿no? Y aprovechar cada día, cada día porque no sabemos qué sucederá. Ajépa péichaite. Jehú ojapo péicha va'ekue, ha mediante upéva heta mba'e iporã ohasa. Ñande jasegi va'erã iñehémplo avei. Gracias, mante, hermano Francisco. Ha entero hermano ojapo umi comentario. Ko'ág̃a jasegíta ñande atýpe parte paha. Hermano Sergio omoakãta pe Estudio Bíblico Congregación pegua. Muy bien, hermanos, ko semánape ñañepyrũta colección número 28. Colección 28, la tema ha'e Ehechaukákena reagradeseha Jehová ha Jesús ojapo va'ekue ñanderehehápe. Ajépa iporãite colección, no? Jahecháta ko este día. Pe semana ohasáva, Jahechákuri otro punto iñimportante, no? Mba'éichapa Jesús sacrificio ñandesalva. Ha justamente ko árape jahecháta mba'éichapa cada uno ikatu jahechauka ñande agradecidoha. Uperã ñañepyrũ hag̃ua, jajeruréta ñane hermano Ariel, ikatúramo relee pe introducción ha punto uno. Mba'éichapa reñeñandúta ne amígo ome'ẽramo ndéve peteĩ rregálo iporãitereíva? Katuete ningo revy'aitereíta ha rehechaukáta ne amígope reagradeseha la ojapóva. Jehová ha Jesús ningo ome'ẽ va'ekue ñandéve pe rregálo iporãvéva ikatúva jarresivi. Mba'épa hína upéva? Ha mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeseha chupekuéra? La Bíbliape oñepromete ñandéve entéro umi ohechaukáva ojeroviaha Jesús rehe ikatutaha oikove pára siémpre. Mba'éichapa jajapo upéva? Ndaha'éi jagueroviánteva Jesús oexistiha. Tekotevẽ avei jahechauka jajeroviaha umi mba'e jadesidíva ha jajapóva rupive. Jahechaukáramo jajeroviaha umi mba'e ja'e ha jajapóva rupive, ñamombaretevéta ñane amista Jesús ha Túva Jehovándi. ha Itúa Jehovándi. Aguyje, Ariel. Entonces, ojapo haguéicha peteĩ ñane amigo, Jehová ojapo algo similar, ¿verdad? Porque ome'ẽ ñandéve peteĩ regalo iporãitereíva. Upévare importante ko'ã mokõi porandu orekóva pe introducción, ¿no? Mba'épa hína upéva? Ha principalmente, ¿no? Jaikuaa upéva, mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeceha chupekuéra la ojapóva ñanderehehápe, ¿no? Entonces, la primer porandu dice, mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeceha Jehová ha Jesús ojapova'ekue ñanderehehápe. Si hay uno por Zoom, me avisa, Francisco. Hermana Luisa, por favor. Ndaha'éi ja'énteva'erã che agradece la Jesús ha Jehová ojapóva cherehe pe sacrificio, sino ñademostráva'erã la con hecho realmente pa la jaagradece ha javalora. Upeichaite. Esajoitépe. Hermana Sabrina. Ha justamente pe texto de Santiago 2.17 ohechauka upéva, no? He'i que ndajapóiramo umi mba'e porã, ñande jerovia omanóta. Así que jahechaukava'erã ñande fe, no? Ha upéva ikatu japo umi mba'e jadecidívare ha jajapóvare. Péicha dice ñamombaretevéta ñane amistad Jesúsndi ha Jehovándi avei, no? Jahechauka jaagradeceha chupekuéra. Exactamente, ¿no? Peichaite. Hermana Débora. Por eso ahí en Juan 14, 21 Jesús voi, ¿no? He'i que umi ojapóva imandamientokuéra ohechauka ohayhuha chupe. Ha upévare ha'e avei ha itúva ohayhu avei pe ojapo upéicha. Así que pe, pe jerovia ha pe mborayhu ojehechauka umi jajapóva rupi. Exactamente, upeichaite, ¿no? Así que está bien claro ko punto ha realmente ideprovecho ñandéve, ¿no? Jajapóramo péicha. Jahechamína ko'ág̃a pe segundo punto. Pe pyhare omano mboyve, Jesús he'i va'ekue isegidorkuérape mba'épa ojapo va'erã avei ohechauka hag̃ua oagradeseha isakrifísio. Ha'e he'i chupekuéra oñembyaty va'erãha ogueromandu'a hag̃ua pe Cena del Señor, oñehenóiva avei Conmemoración. Jesús oipota va'ekue ijapostolkuéra ogueromandu'a pe sakrifísio ha'e ojapo va'ekue. Ha upéi entéro umi kristiáno tee ojapo va'erã avei upéva. Upévare Jesús omanda va'ekue, Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Jaha jave pe Conmemoracionhápe jahechauka hína jaagradesetereiha Jehová ha Jesús ojapo va'ekue ñanderehehápe, ñanderayhueterei rupi. Upeichaite roagradecerei ndéve nde lectura porãite, Ariel. Gracias, mante. Entonces la segunda pregunta dice, Mba'éicha javépa ikatu ko'ýte jahechauka jaagradeseha Jehová ha Jesús ojapo va'ekue? Santi? Al asistir conmemoración. Exactamente, upeichaite. Porãiterei nde comentario. Muy bien. Laura, por favor. Jaagradece hag̃ua Jehová ha Jesús ojapo va'ekue, jajapo va'erã la Jesús ojeruréva Lucas 22:19-pe. Ha ikatu jajapo kóva jaha jave pe Conmemoración-pe. Upeichaite. Aguyje ne comentario avei, Laura. Hermana Kiara. Jaagradece Jesúspe sacrificio ha Jehovápe omondo haguére ita'ýrape ko yvy ape ári. Exactamente. Upeichaite. Hermana Magda. Avei oexplica ñandéve que no solamente ijapostolkuéra, sino que entero cristiano oĩva, no, ojapova'erã upéva, ha porque he'i que ha'e ome'ẽ ñandéve peteĩ mandato, pesegíkena pejapo upéva cherehehápe. Así que ñande ha avei ñapytyvõva'erã umi gente oconoceséva Jehovápe ha Jesúspe ikatu hag̃uáicha avei oasisti, oconoce ha oasisti. Así que es como que peteĩ invitación extendida ikatu hag̃uáicha jajapo upéva. Exactamente, iporãiterei la ne comentario, Magda, aguyjevete. Bueno, pero ndaha'éi upévante la forma, no, ikatu jahechauka ñande agradecidoha. Justamente pe otra parte, no? Oĩ hetave mba'e ikatúva jajapo jahechauka hag̃ua upéva. Precisamente pe punto número 3 oñe'ẽ ko mba'ére, no? Ha ko punto ñanepytyvõ javalora hag̃ua la Jehová ha Jesús ojapova'ekue ñanderehehápe. Porque ñapensamína justamente ko ejemplo, no? Oĩva ápe. Por ejemplo, dice, jajahoga potaitemaha. Pero oĩ peteĩ persona ou ñandesalva. Entonces, iporã ko'ã porandu, no? Mba'épa jajapóta? Ñanderesaráitapa pe persona ojapo mba'ekuégui? Térãpa ñañeha'ãmbaitéta jahechauka jaagradeceha chupe? Bueno, claramente, ¿no? Ñaiméta agradecido chupe. Ha justamente Jehová ojapo la misma cosa. Dice, Jehová ñande salva. Jahechamína upéva pe siguiente texto de Primera de Juan, capítulo 4, 8 guive 10 peve. Mápa oleese ko texto, hermano Francisco. Pe ndoporohayhúiva ndoikuaái Ñandejárape, pórke Ñandejára ningo mborayhu. Péicha ohechauka Ñandejára mborayhu ñande kásope. Ñandejára ombou Ita'ýra peteĩete ko múndope ikatu hag̃uáicha ha'e rupive jahupyty pe jeikove. Pe mborayhu nde'iséi ñande jahayhu hague ñande rapichápe, síno ha'e la ñanderayhu. Bueno, pe mborayhu nde'iséi ñande jahayhu hague Ñandejárape, síno ha'e la ñanderayhu va'ekue ha ombou Ita'ýrape oñeme'ẽ hag̃ua sakrifísioramo ñande pekadokuérare, jaiko porã jey hag̃ua hendive. Oye la nde lectura, Francisco. Entonces, oĩ mokõi porandu ikatu ñambohovái. Primero, ha'e mba'érepa Jesús sacrificio ha'e peteĩ regalo iporãitereíva. Hermana Nancy. Pórke Ñandejára ehechakuaaháicha pe téxto ajépa ñanderayhueterei, upévare ombou pe Ita'ýra kómo sakrifísio, upéva rupive ikatu jahupyty pe vída etérna. Entónse jahechakuaa pe Jesús sakrifísio ha'eha peteĩ rregálo ijojaha'ỹva. Upeichaite iporãiterei ne comentario, Nancy, aguyjevete. La otra porandu dice, mba'éichapa ñañeñandu jaikuaávo la Jehová ha Jesús ojapo va'ekue ñande rehehápe? Hermana Jerónimo. Ha katuete ñañeñandu porãta pórke jahechakuaa ke Jehová mismo primero ñanderayhu va'ekue ombou pe Ta'ýra ha jepe ojesakrifika ñanderehehápe ikatu hag̃uáicha jareko pe oportunida ñañemoĩ porã hag̃ua jey Jehová renondépe. Así ke upévare ñañeñandu porãiterei. Claro, upeichaite, Jerónimo. Muy bien, así que ñañandúramo upéicha, interesante pe otra porandu, ¿no? Orekóva pe otra partecita, porque dice, mba'éichapa ikatu jahechauka jaagradeceha Jehová ha Jesús ojapo va'ekue ñanderehehápe. Jahechamína upéva pe ko'ã siguiente texto, oĩ mbohapy texto, ¿no? Primeramente, tú ya lee segunda a los Corintios, capítulo 5, versículo 15, jajeruréta Juanita, katúramo. Bueno, he'i 15, no? Ha Cristo omano enterove rehehápe, ikatu hag̃uáicha umi oikovéva ndojapovéima ha'ekuéra oipotávante, síno ojapo hag̃ua Cristo oipotáva. Ha'e omano kuri hesehapekuéra ha oñemopu'ã jey chupe. Juani, lo lamentamos, pero no te pudimos escuchar en este comentario. Hermana Gertrudis. Gertrudis. Ha Cristo omano enterove rehehápe ikatu haguáicha umi oikovéva ndojapovéima ha'ekuéra oipotávante síno ojapo hag̃ua Cristo oipotáva. Ha'e omano kuri hesehapekuéra ha oñemopu'ã jey chupe. Upeichaite, aguyje la nde lectura. Ha pe otro texto, primera de Juan 4:11. Hermana Fidelina. Che hermanokuéra pohayhuetéva, Ñandejára ñanderayhúramo péicha, ñande jareko avei pe obligación jajohayhúvo. Upeichaite. Ha ofalta peteĩ texto, ahora primera Juan 5, 3. Eh, Celia. Porque jahayhu Ñandejárape he'ise ñakumpli imandamientokuéra. Ha imandamientokuéra ndaha'éi la hasyetereíva ñakumpli hag̃ua. Upeichaite, oye, de lectura iporãitéva, che hermanokuéra. Entonces, hacemos ko'ã texto. Dice la porandu, mba'éichapa ikatu jahechauka ñamomba'eha Jesús sacrificio. Hermano Javier. Sí, ha jalee haguéicha Primera de los Corintios 5:15, que ñande ikatu jaiko eh, eh, Cristo omano rupi ha upéicha ikatu jajapo ndaha'éi ñande jaipotávante, sino ko'ág̃a jajapóma Cristo oipotáva he'i, no? Entonces, eh, ñande, ñande rekove rupive ikatu jahechauka que ñande agradecido ha eh, ikatu ja, jaipuru ñande rekove jasegi hag̃ua Jesúspe. Upeichaite, Javier, iporãiterei. Hermana eh, Luisa. Primero de Juan 4:11 pe he'i ñande che hermanokuéra pohayhuetéva, Ñandejára ñanderayhúramo péicha ñande jareko avei pe obligación jajoayhúvo. Péa la oheja'akue ñande Jesús la jajoayhuva'erãha. Upeichaite, no? Jesús ojapo haguéicha, no? Hermana Jerónima. Ha 5.3 katu he'i ñande que ndaipohyihápe omandáva ñandéve. Por ejemplo, predicación, ajépa jaju reunionhápe, ñahendu pe ha'e omo'ũruka ñande ñeorganización rupi, así que ndahasýi jajapo hag̃ua. Upeichaite. Entonces, iporãta, no? Ja, jajepy'amongetáramo ko'ã texto, no? Mba'éichapa ikatu jahechauka ñande agradecidoha la Jehová ha Jesús ojapo va'ekue ñanderehehápe. Oĩ otra forma ikatu jahechauka upéva. Pe punto 4 dice, jasegíkena Jesús ejemplo. Upearã jaleemína pe texto ojecitaba pe Primera de Pedro capítulo 2, versículo 21. Hermana Dayana. Añetehápe peẽ peñehenói va'ekue pehasa asy hag̃ua, ndaperekóiramo jepe la kúlpa, pórke pe Cristo jepe ohasa asy va'ekue penderehehápe, ha oheja peẽme peteĩ ehémplo pesegi porã hag̃ua ha pejapo hag̃ua umi mba'e ha'e ojapo va'ekue. Aguyje nde lectura, Dayana. Entonces, oĩ peteĩ porandu texto peguarã, dice, mba'éichapa ikatu nde avei ejapo umi mba'e Jesús ojapo va'ekue? Hermana Magda. Ah, uno de los ejemplos ya ñande Jesús, que predicación, ¿no? O predica pe samaritana, pe, esta gente ni no ñe'ẽ chupekuéra por costumbre oguereko ha'ekuéra upépe, no, oguereko discriminación avei. Ha ñande jajapóramo, jahayhúramo ñande rapichápe Cristo ojapo haguéicha, este, ñañe'ẽmarã chupekuéra, no? Está, hay hetaiterei samaritano ohenduséva Ñandejára ñe'ẽ. Ha péa la oportunidad ome'ẽva ñandéve Jesús, ya que upéicha ya cumplíta imandamiento. Exactamente, upeichaite. Hermana Gertrudis. Otra forma de copiar el ejemplo de Jesús es cómo él amaba a las personas, ¿no? Y ayudaba, ¿no?, a aquellos que estaban enfermos, como podemos ver en la ilustración. Y también cuánto amaba a su padre y lo demostraba mediante el estudio, ¿no?, o la lectura de su palabra. Entonces, siempre así, de esa manera, nosotros podemos copiar bien el ejemplo de Jesús. Exactamente. Te agradecen el comentario, Gertrude. Hermana Gladys. Ha ko tiempo avei heta gente ohasa asy, ha y qué importante que es acercarle un texto, ¿no?, a las personas que están pasando mal, ya sea por cualquier motivo, ¿no? Y hablarle de la Biblia o ayudarle con un texto bíblico también, y así se van interesando y se van acercando más a nosotros y nosotros a ellos también, ¿no? Exactamente. Aguyje avei en el comentario, Gladys. Así que péva ha'e peteĩ forma, ¿verdad? Ikatu jasegi Jesús ejemplo. Justamente la umi ta'anga ohechauka porã ko mba'e. Ja'éma haguéicha pe ñepyrũme, ikatu jahechauka jaagradeceha la Jehová Jesús ojapo ñanderehehápe de una forma particular, ¿no? Jaháramo pe conmemoración-hápe. Upévare iporãta jarepasáramo mba'éichapa ojejapo pe primera cena del Señor. Upearã jalemína umi texto de Lucas capítulo 22. Tenemos el 14, 19 a 20. Jajeruréta, hermana Juana. Ha intentado una vez más. ¿Se escucha? Ahora. Sí, sí. Ah, perfecto. Bueno. He'i, upéi og̃uahẽvo pe hora, Jesús oguapy ijapostolkuéra mesápe, o sea, ijapostolkuérandi mesápe ha osena, osena hag̃ua. 19 he'i, Avei ojagarra peteĩ pan, oagradese Ñandejárape, omboja'o, ome'ẽ idiscipulokuérape ha he'i, Kóva orrepresenta che rete. Che ame'ẽta penderehehápe, pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Upéi osenamba rire hikuái Jesús ojagarra pe kópa, ha'e he'i, Ko kópa orrepresenta pe kompromíso pyahu ojejapóva che ruguy rupive, che añohẽtava penderehehápe. Muy bien, aguyjevete nde lectura-re, Juanita. Entonces, jareko mokõi porandu texto-pe guarã. Mba'éichapa ojejapo va'ekue pe Cena del Señor? A ver, hermana Catalina. Upépe he'ise que ha'e ojapo la conmemoración ha ohechaka que el pan es el cuerpo de él y la sangre es, este, el vino que pasa es la sangre. Upéva no jarrespetava'erã porque ha'e ome'ẽ ho'y ha el cuerpo para salvarnos. Upeichaite, aguyjevete ne comentario, Chichita. Hermano Javier. Sí, ha versículo 14 he'iháicha, no? Ha'e oguapy ijapostolkuéra mesápe osena hag̃ua. Entonces, upéva ha'e peteĩ ocasión especial ha'e oreko voi ijapostolkuérandi, no? Ojapo ko compromiso ocomentaba hag̃uáicha ñane hermana, eh, peteĩ pan ha peteĩ vino rupive. Exactamente, no? Avei peteĩ ta'anga ohechauka porã upéva, no? Justamente, mba'éichapa ojejapo la conmemoración ñane tiémpope, no? Ha he'iháicha Lucas 22, 19, no? Jesús ñanemokyre'ỹ jajapo hag̃ua upéva. No? Upévare ñande testigo de Jehová jajapo upéva cada año. Jesús omando haguéicha, verdad? Ha jahechamína pe siguiente video ohechauka porã mba'érepa iñimportantete ko reunión. Jahechamína. Eñeimahinamína mba'éichapa jaikóta Oparupiete oĩramo paz ha trankilida, ndaipóriramo sufrimiénto, oĩramo hi'upy enterovépe g̃uarã ha enterovénte hesãiramo. Ikatúne piko algún día jaiko péicha? Si, Jesús rupive ikatúta. Ha'e ou va'ekue ko yvy ape ári ha omano enterove rehehápe. Pe pyhare omano mboyve, Jesús ojerure va'ekue ojegueromandu'a hag̃ua isakrifísio. Ha'e he'i va'ekue, Pesegíkena pejapo ko mba'e penemandu'a hag̃ua cherehe. Ko múndo tuichakuére hetaiterei persóna oñembyatýta hína ogueromandu'a hag̃ua Jesús omano hague ára. Ore testígo de Jehová, roipotaiterei reju ne hentekuérandi jagueromandu'a hag̃ua pe sakrifísio ojapo va'ekue Jesús. Upe rreuniónpe oñemombe'úta mba'érepa iñimportantete isakrifísio ha umi mba'e porã ikatúva rehupyty upéicha rupi. Eikuaasevéramo mba'épa ombo'e la Biblia kóva ha hetave témare, ikatu eike jw.org-pe. Muy bien. Yepa, iporãite ko video, ¿no? Cada vez que lo vemos nos emociona ver, ¿no? Pensar, ¿no? Vaicha ñañeñandu jaikuaávo o la Jesús ojapo va'ekue ñanderehehápe. Ajépa ñande agradecido. Ha upévare he'iháicha pe parte oĩramo he'íva, alguna gente pensa péicha, ¿no? Ndéngo jeroviánte va'erã Jesúsre ha ejesalvátama. Bueno, ndaha'éi péicha, ¿verdad? Todo lo contrario, ¿no? Ko'ã texto ñanepytyvõta ñambohovái porã ko mba'e, no? He'iháicha Juan 3:16 ha Santiago 2:17 he'íva. En resumen, che hermanokuéra, mba'épa ja jahechákuri ko este día? Bueno, he'iháicha pe parte, jaagradece hag̃ua Jesús sacrificio jahechaukava'erã jajeroviaha hese ha jaha pe Conmemoracionhápe. Pero ofalta gueteri mbohapy porandu. La primera, como repaso, dice, Mba'éichapa ikatu jahechauka jajeroviaha Jesúsre? Hermano Javier. Sí, ha upéva ikatu umi mba'e ja'éva térã umi mba'e jajapóva rupive, no? Ha upéva ohechauka ke ikatu jareko peteĩ amistad Jesús ha avei Itúva Jehová ndive avei. Exactamente. Peichaite. Aguyje la ne comentario, Javi. Pe otra porandu dice, Mba'épa nde rejapose rehechauka hag̃ua reagradeseha Jehová ha Jesús ojapo va'ekue nde rehehápe? Hermana Jerónima. Ha péa jahechakuaa porque Jesús voi oheja va'ekue ñande pe ejemplo porã, por ejemplo ha'e osẽ va'ekue opredika ha oñembyaty, ajépa, ha ohekombo'e la héntepe, tanto idisípulo ha entéro hénte otopa haperãme. Entonces upéicha ñande jajapo hína jahechauka chupekuéra jaagradeseha Itúa Jehovápe ha'e isakrifísio rupive. Upeichaite, exactamente. Hermana Mirta. Ha avei ñasẽrõ japredika ha ñaombe'u ótrope ñademostra jahayhuha la ñande rapichápe avei ha Jesús ojapo haguéicha ha'e ohayhu va'ekue enterovetépe ha jasegía la ipáso. Exactamente. Aguyje avei ne comentario, Mirta. Ha la última porandu he'i mba'érepa iñimportantete jaha pe Conmemoracionhápe. Hermana Gladys. Y acá creo que me quiebro, porque eh, personalmente el día que mi esposo fue a la conmemoración, tomó la decisión de tomar el curso bíblico. Y es el día de hoy que está progresando mucho y me emociona mucho, porque qué importante, ¿no? Fue el, el ir ahí y yo estoy orgullosa y cada día más por su progreso y va a seguir progresando más todos los días. Upeichaite, agradecer en el comentario, Gladys. Por ahí te hermana Gertrudis. Y al asistir nosotros a la conmemoración estamos demostrando el agradecimiento por este gran sacrificio, ¿no?, que hizo Jesús. Vimos en el video, eso cada vez que lo vemos realmente nos emociona el ver todo lo que Él sufrió por todos nosotros. Así que el estar ahí, estamos agradeciendo y valorando el amor tan grande que Jehová y Jesús sienten por nosotros. Upeichaite. Agradecerterei peẽme che hermanakuéra, pene comentario iporãitereíva pejapóva. Jehú ejemplo ome'ẽva mokõi mba'e, lo positivo ha lo negativo. Lo positivo, bueno, ñapensamíntena. Ha'e ipy'aguasu ha idecidido ha ikyre'ỹ ojapopaite hag̃ua la Jehová oasignava'ekue chupe. Ko'ã mba'e ñanepytyvõ ñapensa ke Jehová oha'arõ ñande jajapo la ha'e oipotáva ha upe moméntope. Ndaha'éi la ñande jaipotáva térã jajapo péicha péichante, no? No, no, sino como Jehová lo espera. Y lo negativo para pensar, ko historia ñandesapea. ¿Por qué? Porque Jehú ndojapói va'ekue entéro mba'e oservi hag̃ua Jehovápe. Y ha'e ojavy, claro, se equivocó. Upévare aníke ñañeñangarekova'erã ani hag̃ua jaheja ñañe'ẽrendu Jehovápe. Muy importante tener en cuenta esto, che hermanokuéra. Ha ñande, jaservíva Jehovápe, ha'e oha'arõ ñandehegui? Ñaimépa decidido jaservi va'erã chupe toiko la oikóva ha ñakumpli enseguida la jajapo va'erã? Bueno, Jehová ome'ẽ va'ekue ñandéve la oiporavéva orekóva, la vida de su Hijo, verdad? Pero mba'éichapa ikatu jahechauka ñamomba'eha Jesucristo sacrificio? Bueno, capítulo 28 del libro nos muestra que dando lo mejor de nosotros. Ikatu haguáicha Jesús ojapo haguéicha. Pero hablando de esto, semana oúva, pe aty omombe'úta mba'érepa entéro kristiáno osegi va'erã oprogresa. Jehová ome'ẽ ñandéve pe oportunida, péro káda uno jajesforsa japrogresa hag̃ua. Muy importante esto, nuestro deseo de progresar como siervos de Jehová. Muy bien, che hermano-kuéra, opa ñande aty, pero primero ikatu pepu'ãmi. Japurahéita ko'ág̃a pe último purahéi, 19. Jagueromandu'a Jesús omano hague ára. Thank you. La ñembo'e. Jehová nuestro Dios Todopoderoso, ante ti nos inclinamos en oraciones para darte las muchas gracias por este día de vida que nos ha dado. Por eso que nos estamos reuniendo en estos tiempos, Jehová. Sabemos que cada día está surgiendo muchas cosas que nos pueda dañar, pero sin embargo, tú siempre nos das tu ayuda por intermedio de tu Hijo Jesús. Por eso que le estamos cantando, Jehová, el sacrificio que Él hizo por nosotros. Le estamos muy agradecidos, porque ¿quién somos nosotros para tal bondadoso, para que sea con nosotros, Jehová? Así también para transmitir el mensaje que tú nos enseñas diariamente a personas que se pueden interesar también de escucharte y que se pueda acercar a tu pueblo, no por nosotros, sino por ti mismo, Jehová, que tú sabes cuál corazón que merece, por eso que está mandando las predicaciones en este territorio, y no solamente acá, sino en toda tierra habitada. Por eso que gozosamente aceptamos y estamos acá, Jehová, con tu ayuda y también con la ayuda de los hermanos antepasados, ¿viste? Por eso que siempre te pedimos tu ayuda para que podamos tener coraje y valor para ir dando las noticias buenas a personas interesadas, Jehová. Te pedimos un perdón por la falta de error porque somos imperfectos y ante Cristo nos dijimos y en su nombre te decimos mejor. ¿Cómo estás, Juanita? ¿Estás mejor?